Noswaith so sesiwn Seicoleg sydd gyda ni heno, Mr Selden o Ysgol Bro-Eden yn Caerdydd, gwers Seicoleg, a ni'n edrych ar uned 3 yn benodol. So, pob hwyl, Mr Selden. Diolch yn fawr, prynhawn da a chroeso then. So, heno mae'r cyflwyniad yn ymwneud â dadleuon, sef cwestiwn werth 25 marc ym mhapur uned 3 goblygiadau y byd real. So, byddaf yn trafod canllawiau a chynnwys atebion gan ganolbwyntio ar 3 destun penodol. Mae pedwerydd ar gael yn y cyflwyniad yma, so fi wedi cynnwys hwn hefyd, ond y reswm am hwn yw dyma'r testunau sydd wedi eu codi yn y papurau arholiad mae cybac wedi awgrymu ei defnyddio, sef 2017, 18 ac 19. So felly, gawn ni ddechrau hwn te. So, mae dadleuon yn rhan o adran B y papur arholiad yma. Mae dewis o 2 dadl pob tro, so chi'n gallu neud naill ai neu. Mae'n werth 25 marc sydd yn eitha lot ac yn cael ei rhannu fel y canlynol. So mae sgiliau chi AA2 yn werth 10 marc am dystiolaeth. Hynny yw cynnwys enwau, astudiaethau, ymchwil ar brofion a enghreifftiau. A wedyn mae sgil AA3 sydd yn werth 15 marc am ddadansoddi a gwerthuso gan ddod i gasgliad byr ar ddiwedd pob pwynt yr ydych yn ei wneud. So, gawn ni edrych ar gorchmynion y cwestiynau. So, dechrau gyda AA2. Mae pob cwestiwn yn gofyn i chi gyfeirio at ymchwil seicolegol a neu defnyddio enghreifftiau. Felly, mae'n bwysig eich bod yn cynnig enwau, astudiaethau, ymchwil ar brofion ac enghreifftiau trwy gydol, mwyn cyflawni marciau da am y sgil hwn. Wedyn gawn ni edrych ar ffurf y cwestiwn yn AA3. Mae pob cwestiwn yn gofyn i chi trafod neu ystyried yn feirniadol. So felly mae'n bwysig eich bod yn cynnig trafodaeth ar ôl pob pwynt yr ydych wedi ysgrifennu gan ddefnyddio geiriau megis, ond ar y llaw arall, hyn, serch hynny ac yn y blaen, mwyn cyflawni marciau da am y sgil hwn. So y dewisiadau sydd ar gael ar gyfer arholiadau 2021, mae dewis y testun gorau ar eich cyfer chi yn hanfodol bwysig, mwyn i chi llwyddo cyflawni marciau uchel. Felly, darllenwch yn ofalus, gan ystyried gyda pha un yr ydych y mwyaf hyderus, gwybodaeth dda i gefnogi ac wedi adolygu'n drwyadl. Dyma'r testunau sydd ar gael. So, costau moesegol cynnal ymchwil, anifeiliaid nad yw'n fodau dynol, statws gwyddonol a rhywiaeth. Nod, ni fydd cwestiwn ar duedd diwylliannol y flwyddyn hon, gan fod cybac wedi tynnu'r testun yma oddi ar y fanyleb, ond am un flwyddyn oherwydd Covid, so fel bod llai o adolygu gyda chi. So, fi'n awgrymu, so rein yw awgrymiad yn unig ar strwythur yr ateb. Byddwch yn dechrau gan gynnig eglurhad byr o'r hyn mae'n ei olygu. Paid ysgrifennu gormod oherwydd nod y cwestiwn yw trafod, nid disgrifio, sef sgil AA1. Wedyn byddwch chi'n mynd ymlaen i godi gwahanol elfennau'r testun, eu cefnogi gyda astudiaeth gwaith ymchwil priodol, eu trafod, sef cynnig manteision neu cryfderau'r dadl, a wedyn mynd ymlaen i gynnig anfanteision a neu gwendida'r dadl. So, pwrpas trafod yw bod chi'n cynnal y mantais, cynnig y mantais, a wedyn anfantais, wedyn y mantais, wedyn y anfantais. So chi'n dod nôl ac ymlaen a thrafod. Byddwch wedyn yn dod i gasgliad bach. So gawn ni edrych ar y ddadl cyntaf te, sef costau moesegol gwneud ymchwil. Daeth hwn i fyny yn 2017, sef mae ymchwil da yn golygu peidio byth a gorfod dweud i bod yn ddrwg gennych. Mae'r dyfyniad yma gan Reason a Rowan yn 1981. So y cwestiwn oedd gan gyfeirio at ymchwil seicolegol, so felly eich AA2, trafodwch, nôl ymlaen, y manteision a'r anfanteision o gael canllawiau moesegol. So gawn ni edrych ar gwahanol elfennau. So beth bydd rhaid cynnwys yn y fath yma o ateb? Eto oll fi'n awgrymu bod chi'n dechrau off gyda cyflwyniad byr. Codi'r pwynt bod problemau moesegol yn amlwg wrth gario allan gwaith ymchwil mewn seicoleg, gan nodi rhai ohonynt. Dwi wedi awgrymu fan hyn gwaith milgram ar ufuddod, a oedd yn totally anfoesegol. Gallwch wedyn awgrymu bod y problemau yma'n weithio'n gwrthdaro,
rhwng anghenion yr ymchwiliwr mwyn cynhyrchu ymchwil sydd o les y gymdeithas, gyda neu yn erbyn anghenion y cyfranogwyr sydd â hawliau wrth gymryd rhan. Eto, fi wedi dod nôl i Milgram a'r ffaith nath e exploitio a defnyddio ei gyfranogwyr. Wedyn mynd ymlaen, wedyn i ddechrau y paragraffau sy'n ffurfio y dadl. Ac i fi, mae fe'n dda i ddechrau gyda manteision, so mae'r dadl yn syth yn amlwg. So, i bob un o'r dadleuon yma, mae yna manteision ymchwilio i'r gymdeithas ac i'r economi. So, dwi wedi canolbwyntio yn gyntaf ar yr economi, sef y cost. Fi wedi defnyddio adroddiad macrown, lle mae'r buddion yn werth y gost, oherwydd mae cost triniaeth a therapiau am iechyd meddwl tua 22.5 biliwn punt y flwyddyn. So lle bod defnyddio cyffuriau seicoweithredol yn effeithiol ac yn llai o gost i gig hir dymor. So yn ôl seicoweithredol, maen nhw wedi wneud ymchwil a bod rhai agweddau wedi bod yn anfoesegol, mae'r bydd yn werth na'r cost, sori. Os ni'n sôn am buddion cymdeithasol, mae gwaith Bowlby wedi mynd ymlaen i helpu datblygu effaith ar wahanu ymlyniad plant bach. So, y buddio y fath yma o ymchwil wrth ystyried triniaeth plant mewn cartrefi am ddifad. So wedyn, ar ôl chi dadlau y ddoi ochr dod i gasgliad bach, sdim angen unrhyw beth mawr, dwi wedi awgrymu felly. Gall y fath yma o driniaeth cwestiynu goblygiadau moesegol, efallai mae'r buddion yn fwy na'r costau. Mae'r syml â ni, jyst dod i ryw fath o diweddglo neis, fel bod arholwr yn gweld bod chi wedi gorffen y pwynt hwnnw. Wedyn yr ail pwynt, a fi'n flin am yr ysgrifen bach yma, ond o'n i'n methu wneud e'n fwy. Mae pob ymchwil yn dibynnu ar unigolyn, amlwg, sy'n fodlon cymryd rhan, hynny yw y cyfranogwyr. Ni fydd ymchwil yn gallu datblygu hebddyn, so fi wedi dechrau bach o ddadle man hyn. Cefnogi gyda tystiolaeth, pobl oedd yn fodlon cael prawf am gyffuriau am ymchwil macrown, so ni wedi cyfeirio at macrown o'r blaen, neu teuluoedd yn fodlon bod yn rhan o astudiaethau achos ar wahanu, eto yn Bowlby. Wedyn mae dadl bach, ond mae lles y cyfranogwyr yma'n heiddi'r un astudiaeth i'r manteision posib i gymdeithasau ehangach. Wedyn, efallai mynd ymlaen i ddatblygu arbrawf Milgram ar ei fuddod fel enghraifft a dadle. So, dwi'n awgrymu bod chi'n egluro, bod chi'n cefnogi gyda tystiolaeth, a wedyn bod chi'n codi a dadle y manteision neu cryfderau yn erbyn y anfanteision i'r gwendidau. Wedyn cymharu efallai gyda astudiaeth arall gan ddefnyddio ar y llaw arall neu yn wahanol neu beth bynnag, fel bod y trafod yma yn datblygu. Yma fi wedi defnyddio astudiaeth Watson Rayner ar Little Albert. So os chi'n cofio nôl i AS, maen nhw'n ystyried bod chi'n tynnu mewn gwaith neu astudiaethau glasurol o cwrs AS. Eto fan hyn, egluro, cefnogi gyda tystiolaeth, manteision ac anfanteision, wedyn dod i gasgliad byr i orffen. Dwi'n awgrymu bob tro bod chi'n gorffen gyda a felly a beth bynnag chi eisiau ddweud. Wedyn mae yna canlyniadau negyddol o bosib am gymdeithas. So yn syth, fi wedi dechrau paragraff yma gyda serch hyn sy'n dod â ddadl nôl i mewn. So mae llawer o broblemau negyddol i gymdeithas wrth gario allan ymchwil gyda chostau uchel. Fe all fod achosion lle gallai peidio a gwneud ymchwil arwain at ganlyniadau negyddol i gymdeithas. So fi'n dod i mewn a astudiaeth Sieber a Stanley, nath nhw sylw arbennig at astudiaethau yma iddyn nhw ganlyniadau neu oblygiadau cymdeithasol posib, naill yn uniongyrchol i'r cyfranogwyr yn ei ymchwil neu'r dosbarth o unigolyn y mae'r ymchwil yn ei cynrychioli. So wedyn maen nhw'n dadle, weithiau mae rhaid i ymchwiliwr cymryd ofal o'r hyn maen nhw'n ymchwilio, oherwydd maen nhw'n gallu creu neu codi ragfarn. So maen nhw'n cynnig enghreifftiau fel ymchwil, are there racial differences in IQ? So mae hwn yn seicolegol, ond yn amlwg bydd hwn yn niweidio aelodau o hiliau gwahanol. Wedyn, is homosexuality inherited? Eto, mae hwn yn niweidio i bobl hoyw. So felly, dyma y cynodiad ar y diwedd, y casgliad ar y diwedd, rhaid ystyried testunau sy'n gymdeithasol sensitif gan bwyso a mesur y gost a neu'r buddion. So just bod yn ofalus, na gyd maen nhw'n ystyried. Amlwg man hyn,
ymchwil enfawr iawn a dadleuol iawn, the bell curve gan Hernstein a Murray. So mae hwn yn gallu cael ei ddefnyddio mwyn dadle, efallai mae rhai ddarnau o ymchwil ddim yn foesegol. Ni, nath nhw dadle bod na rhyw fath o fydd i'r math yma o ymchwil hefyd, ond mae yn anfoesegol oherwydd nath codi amodau sensitif. So, ni mae fe'n dda i ddefnyddio fel rhan o'r dadl. So, beth yw'r ateb? Okay, so, costau moesegol, beth yw'r ateb? Efallai mae'n temptasiwn meddwl, yr ateb yw osgoi ymchwil sy'n gymdeithasol sensitif. Ond wrth wneud na, mae Siba a Stanley yn dweud, ni fydd ymchwiliwr yn ffindo allan unrhyw beth seicolegol, ni fydd atebion yn codi. So maen nhw'n awgrymu trwy osgoi testyn dadleuol, oherwydd maen nhw yn dadleuol, maen nhw hefyd yn osgoi cyfrifoldebau tuag at gymdeithas gyfan. So eto fi'n dod â felly, mae gan seicoleg o dyletswydd ymgymryd y fath ymchwil, a felly i eihau tebygolrwydd o gam ddefnyddio data, mae rhaid yn nhw fod yn ofalus, neu gall y posibilrwydd y gall canlyniadau arwain i drais a neu wahaniaethu. So defnyddio Siba a Stanley eto. Okay, a mae yna dyfyniad bach fyna ganddyn nhw scientific credibility to the prevailing prejudice. So the credibility of science, all right, falle overrides the prevailing prejudice. So mae yna technegau risg. Okay, mae yna wastod yn dechnegau risg. A dyma lle mae pwysigrwydd y BPS, the British Psychological Society, yn dod i mewn. A mae gyda nhw codau moeseg. A mae fe'n bwysig iawn bod chi'n dod â rheini mewn yma fel rhan o'ch dadl, fel bod rhaid i unrhyw ymchwil dilyn ei egwyddorion nhw, enghraifft parch, cymhwysedd, cyfrifoldeb a chywirdeb, gan ystyried sefyllfaoedd arbennig. Okay, so mae rhaid yn nhw rhoi ei ymchwil o flaen hwn a sicrhau bod yr egwyddorion wedi ei ticio wrth wneud yr ymchwil. Ni, serch hyn, mae yna amrywiaeth yn yr egwyddorion ledled y byd, so ni'n sôn am Prydain, ond yng Nghanada mae gyda nhw syniadau gwahanol, gan bwysleisio penderfynu foesegol, ac felly y dadl gyda hwn yw maen nhw'n digaloni pobl wrth gymryd cyfrifoldeb personol am eu hymddygiad wrth iddynt cymryd rhan. So felly, casgliad eto, beirniadaeth i hwn yw bod yna risgiau oherwydd mae cymdeithasau gwahanol ag egwyddorion gwahanol, does dim un dull sy'n gallu sicrhau cysondeb moesegol wrth gario allan gwaith ymchwil mewn seicoleg. A dyna beth yw'r dadl, mae rhaid ni jyst bod yn ofalus pa codau ydyn yn defnyddio. Fi wedi rhoi 12 minutes o'na. Sorry. So gan i edrych ar yr ail dadl te. Okay? Anifeiliaid nad yw'n fodau dynol. So dath hwn i fyny yn 2017. So cwestiwn ongoedd gan ddefnyddio enghreifftiau o seicoleg ystyried yn feirniadol, y defnydd o anifeiliaid nad ydyn fodau dynol mewn ymchwil. So dyna'r un, a wedyn yn 2018 maen nhw wedi codi cwestiwn gwahanol. Mae'n tebyg ond yn gwahanol. So, mae'n bosib defnyddio anifeiliad nad ydyn nhw fodau dynol yn llwyddiannus fel dyfais therapiwtig, ac mae ymchwil wedi dangos effeithiau cadarnhaol ar straen iechyd meddwl ac ymlyniad, serch hynny pan mae anifeiliaid yn cael ei defnyddio mae bwysig ystyried y materion moesegol, a'r cwestiwn yw, gan ddefnyddio enghreifftiau, trafodwch yn feirniadol y defnydd o anifeiliaid nad ydynt yn fodau dynol fel dyfais therapiwtig. So mae hwn yn tebyg ond yn wahanol. Chi dal yn dagle am ddefnyddio anifeiliaid, ond yn 2018 chi'n canolbwyntio ar ddyfais therapiwtig fel ffordd o therapi. So, Mr Langan, fi methu symud ymlaen, mae'r arwydd ar y gwaelod wedi diflannu arna i. Felly, os ych chi, beth chi'n neud chi, just zoomo mewn. So os ych chi just yn gwasgu escape, a dyna fe, a gwasgu ddyn nhw. Mae fe wedi dod nôl. Sorry, mae fe wedi dod nôl. Okay? Sorry, diolch yn fawr i chi anyway. So yn amlwg, so fi wedi dweud bod na hang on. Right, bod na gwahaniaeth. So fi'n flin am y cynsyniad, okay? Right, cyflwyniad byr.
eto, jyst bach, rhywbeth bach, okay? So, y ddadl yw bod chi'n defnyddio nhw lles, falle bodau dynol, ond mae rhaid chi bod yn ofalus gyda nhw. Yn seicoleg hefyd y dadl yw, chi methu jyst defnyddio nhw fel whim, mae rhaid i chi canolbwyntio ar anifeiliaid ymhlith ymchwil seicoleg. So, enghraifft, yn y 2 pwynt yna, rhif 1, mae fe'n anghywir bod chi'n defnyddio anifeiliaid enghraifft ar prawf argolir, alright, because mae hwn yn exploitio nhw ac yn enwadio nhw, a wedyn mae fe'n anghywir i beidio defnyddio anifeiliaid oherwydd barnau cryf, okay, neu beirniadaeth emosiynol. Alright, so i ddechrau gawn ni edrych ar seicoleg gymharol. Ac yn syth, dyn ni'n actually canolbwyntio ar ymchwil pwysig iawn a enwog Harry Harlow a'i fonciod rhesus. So chi yn defnyddio neu egluro ymchwil Harry Harlow yn ei gysylltu a wedyn dechrau dadle, okay? O fydd defnyddio fe ac yn erbyn. So, ble mae'r niwed i'r fonciod yma? Wel, mi oedd na effaith negyddol arnyn nhw. Tyfodd y monciod yn oedolion ond heb addasu'n emosiynol gweithaf y cysur a chawson nhw o'r cysylltiad corfforol. Yn anffodus, so hyd yn oed mae dadl o fewn y dadl. Doedden nhw ddim yn gallu cymdeithasu â monciod eraill, a mae hwn yn anffodus iddyn nhw oherwydd mae monciod yn anifeiliaid cymdeithasol iawn, ond oherwydd dim ond 2 foncioedd, ond nhw methu ymdopi â mwy o fonciad arall. A hefyd, wnaethon nhw wrthod babanod eu hunain oherwydd mi doedd dim rhyw fath o gysylltiad gyda nhw, ond nhw ddim yn gwybod beth oedd babanod oherwydd dim ond y 2 oedd. Ond ar y llaw arall, a dyma'r dadl eto, by'r ymchwil yn ddylanwad pwysig iawn ar ddeall datblygiad emosiynol babanod trwy ddangos bod nad bwydo oedd unig sail cwlwm rhwng y roddwr a gofalwr y baban. Hefyd, wrth wneud arbrofion fel hyn, mi oedd e o fydd yn y byd ehangach yn enwedig gyda monciod sydd mewn caethiwed, wrth lunio raglenni brido rywogaethau, sydd mewn peryg o ddiafodiant. So, dyn ni wedi actually dysgu hyd yn oed o arbrawf Harlow. Wedyn, dyn ni'n edrych ar etholegol, seicoleg etholegol, lle mae ymchwiliwr yn mynd mas i'r anifeiliaid a byw yn eu plith nhw, yn byw yn eu ymgylchedd nhw. A 2 astudiaeth enwog iawn yw Lorenz, the attachment theory, a'i gwydd fe. So, oedd y gwydd wedi hatio ddior allan o'i hwyenw ac yn meddwl bod Lorenz oedd ei rhiant ac yn mynd o gwmpas gyda fe. A wedyn un arall enwog iawn oedd un ar Dian Fossey, nath ymchwil dwys ar y gorillas yn y mynydd yn Rwanda. A nath I byw yn eu plith nhw mewn bwthyn bach, ond yn anffodus, I hymchwil dwys cafodd Fossey lladd yn ei bwthyn, a mae neb yn gwybod pwy nath I lladd. Ond o ganlyniad I gwaith enwog hi, nath ffilm Gorillas in the Mist datblygu gyda Sigourney Weaver, fi'n meddwl, fel Dian Fossey. Hefyd, dyn ni wedi gweld, wel, fi wedi gweld, ta beth, clips bach o David Attenborough gyda'r fath yma o gorillas, a dyn ni wedi dysgu llawer wrth defnyddio nhw fel ddarn o ymchwil, fel cyfranogwyr I fod yn onest. So mae yna pethau dda I gael. A dyna'r 3 enghraifft I fi wedi sticio mewn lluniau. So, fan hyn mwy efallai na'r dadl cyntaf hynny yw costau moesegol. Mae pwysigrwydd y BPS yn holl bwysig. Oherwydd yn amlwg, nid yw anifeiliaid yn gallu diogelu ei hun, maen nhw methu rhoi llaw I fyny a rhoi stopio, maen nhw methu llofnodi rhyw fath o caniatâd. So, oherwydd gwaith Russell a Birch, gyda'r swyddfa gatre, nath y BPS, the British Psychological Society, cael ei greu. Gan mae angen I chi bod yn really manwl yng hwn, dweud pwrpas y BPS, cynnwys rhai canllawiau gan I gysylltu, dweud cyfrifoldebau sydd gan yr ymchwiliwr wrth ymchwilio ar anifeiliaid, nid rhywbeth cyffredinol, canolbwyntio ar anifeiliaid, a wedyn gwerthuso I ddefnyddioldeb, a wedyn dod I gasgliad.
So, gallwch chi ysgrifennu rhywbeth fel pwrpas y BPS felly yw gwneud hwn gan sicrhau nad yw unrhyw un yn cario allan trwy exploitio achosi poen na niwed i anifeiliaid. Ac o ganlyniad y BPS, daeth y deddf anifeiliaid sydd yn canolbwyntio a arbenigo ar ymchwil anifeiliaid. So, yn hwn, eto, oherwydd gwaith Russell a Birch, nath nhw pwysleisio the 3 Rs, replace, reduce, refine. Hynny yw, os oedd unrhyw modd o wneud waith ymchwil trwy beidio defnyddio anifeiliaid, mae angen i chi amnewid nhw gyda rhywbeth arall, hence the replace. Wedyn the reduce, lleihau, so mae hwn yn meddwl lleihau yr hyn chi'n neud ar yr anifeiliaid yma. So paid wneud unrhyw beth really dwfn neu gymleth, trial lleihau yr eich arbrawf. A wedyn mireinio. Os gallwch chi y tro nesaf a'r tro ar ôl hwn, a'r tro ar ôl hwn, mireinio'r hyn chi'n neud, mae hwn yn holl bwysig. A dyna pwrpas y deddf anifeiliaid. So, maen nhw'n caniatáu hawliau wedyn ni. So, fan hyn, mae hwn, fel wedi ysgrifennu ar y top, dyma nod y cwestiwn yn 2011. Felly byddwch yn ysgrifennu traethawd gan ganolbwyntio ar hwn. Fi ddim yn dweud anwybyddu popeth arall, ond gyda hwn dyna nod y cwestiwn. So gyda hwn, maen nhw'n ysgrifennu pethau, maen nhw'n eisiau pethau fel, dyn ni'n gwybod bod cath, os mae anifail anwes gyda chi, mae cath yn really bwysig iawn o tynnu lawr eich pwysedd gwaed. Chi'n strocio nhw, maen nhw'n pyro, a mae hwn yn ymlacio chi. So mae pwysedd gwaed chi yn dod lawr, a mae hwn yn dda. Gyda cwn, wel, unrhyw un sy'n cwn yn ystod Covid, chi'n mynd yn nhw mas. Mae rhaid i cwn cael ymarfer. So mae hwn yn dangos bod pobl gyda anifail anwes fel cwn yn cael ymarfer, so mae hwn yn dda yn gorfforol, mae fe'n dda yn gymdeithasol, oherwydd chi'n mynd allan o'r cartre, a hefyd mae fe'n dda yn feddyliol. A dyma pam mae aelodau'r Senedd yn dweud bod e'n holl bwysig bod chi'n cael awr o ymarfer. So mae fe'n dda, a dyma sut mae anifeiliaid yn gallu cael ei defnyddio fel dyfais therapeutic. So byddwch chi'n dod i mewn â syniadau Karen Allen, a nath hi ymchwil ar blant oedd yn darllen yn uchel, a wrth dod â anifeiliaid anwes i mewn, o'n nhw'n jyst ymdawelu tymed bach. A wedyn, yn helpu'r henoed i wynebu straen digwyddiadau bywyd ac yn lleihau risg cardiovascular. So mae gan hwn lot o fydd. Okay? A wedyn mae rhai therapiau yn defnyddio Animal Assisted Therapy, AAT, gan ddefnyddio cwn, cathod, cyffilau ac yn y blaen. Mae rhain yn cael ei adnabod fel behavioural facilitators, hwyluswyr ymddygiad. Maen nhw'n helpu chi i wella trwy gymryd rhan yn y therapi. So dyma pwrpas defnyddio fel dyfais therapeutic. Ac i werthuso te, okay? Mae rai astudiaethau wedi cynnig tystiolaeth ganologol ar ddefnyddio Animal Assisted Therapy. Byddwch chi'n cefnogi hwn gyda Friedman a Son, a maen nhw wedi wneud astudiaeth, oedd wedi defnyddio AAT gan weld bod yr holl astudiaethau wedi dweud bod defnyddio hwn yn arwain at effeithio llesol wrth drin problemau emosiynol gan gynnwys schizophrenia, anableddau datblygol a syndrom Down. So mae hwn yn helpu. Ond, nawr ni'n dadle yn erbyn. Mae yn Estes et al. Yn dweud bod na cwestiynau mawr ynglyn â wahanol therapiau gan gynnwys ceffylau. So, nath nhw cwestiynu yr ymchwil oherwydd roedd meintio'r sampl yn fach iawn. A doedd dim grwpiau reolydd, a roedd y cyfranogwyr, nid oedd eu hap ddyrannu. So, bach o duedd, a ni'n cwestiynu dilysrwydd. Okay? So, serch hyn, y dadl eto, ni oedd na manteision, a wedyn chi'n cynnig hwn a wedyn dod i gasgliad ar y diwedd. Rhywogaethau is species, okay? So mae yna wahanol species yn cael ei defnyddio. So mae Peter Singer yn dadle, ni'n defnyddio anifeiliaid fel ni'n gwahaniaethu yn erbyn hil neu rhywiaeth ac yn y blaen. So mae yna rhyw fath o isms gyda ni. So fe awgrymodd felly bod defnyddio yn enghraifft o rywogaethiau, speciesism, fel racism. So ni'n gwahaniaethu yn erbyn nhw, a does dim ots gyda ni ein bod yn defnyddio nhw. Ar y llaw arall, mae Grey yn dweud bod gennym ni dyletswydd i fod aidynol,
i ofalu am ni yn gynta, a wedyn, os dyn ni yn defnyddio anifeiliaid, mae hwn yn derbyniol, dyw e ddim yn rhan o ryw fath o ism, dyw e ddim fel hiliaeth, mae fe'n rhywbeth gallwn ni defnyddio. So, hyn, ochr arall y dadl, mae yn anochel bod ymchwil ar anifeiliaid yn hanfodol mewn rhai sefyllfaoedd. So, un mawr yw ym Mhrydain, mae'r gyfraith yn mynnu bod rhaid profi unrhyw gyffur newydd, enghraifft cyffuriau gwrthiselder, ar o leia 2 rywogaeth wahanol o famaliaid byw. So, mae yn gorfodol ym Mhrydain bod ni'n neud. Ac os ni'n edrych ar y sleid nesaf, mae'r data yma yn hollol dilys. Mae fe'n wych i ddefnyddio, mae fe'n dod o www.gov.uk, a yma gallwch chi gweld y gwahanol anifeiliaid sy'n cael eu defnyddio ar ystadegau sydd. Pan mae fe'n dod i'r un ola, rhywiogaethau a diogelir yn arbennig, dyn ni'n sôn am chimpanzees, gorillas ac orang-utang. Ac wrth ystyried yr holl data sydd gyda ni, mae falle i rai mae 16,000 yn gormod, mae fe dal lot llai na llygod. So mae hwn yn ddata da iawn i ddefnyddio fel AA2. Amlwg, mae hyd yn oed maen nhw'n anifeiliaid, mae gyda nhw hawliau. A mae Tom Regan wedi wneud ymchwil huge ar hwn. A mae dyfe barn absolwtaidd. Mae fe'n dweud nad yw ymchwilio yn dderbyniol ar anifeiliaid dan unrhyw amgylcheddau. Dyw e ddim yn dda bod ni'n neud, dyw e ddim yn gywir bod ni'n neud. Ni, mae Singer, yr ochr arall y ddadl, mae fe a barn utilitariaeth yn dweud beth bynnag sy'n arwain at unrhyw beth sy'n llesol i'r nifer fwyaf o unigolyn yn foesegol dderbyniol. So mae fe dyma'r dadl yma. Fi wedi rhoi ar y gwaelod gallwch gysylltu BPS yma os yn eisiau yn hytrach na gynharach. So mae fe'n lan i chi lle chi'n rhoi y BPS i mewn. A fi wedi rhoi i chi bach o gefndir ar gwaith Regan os ydych chi eisiau defnyddio fe. Mae yna wefan i weld a jyst cael mwy o wybodaeth. Does dim rhaid i chi mynd i manylder mawr. Mae hwn jyst yn enghraifft. Dod i gasglu felly, a dyma I lyfr. Mae fe'n cael ei enw empty cages because he would rather an empty cage yn hytrach na llawn anifeiliaid. Ond mae angen I chi dweud bod dyfe barn absolwtaidd. Dyma beth sydd yn bwysig. OK, y trydydd un. Sori, ni'n llithro trwy hwn. Statws gwyddonol. So, dath hwn I fyny yn 2019, so dim ond unwaith mae fe wedi dod I fyny. So, y cwestiwn yw gan ddefnyddio enghreifftiau seicoleg, trafodwch costau a buddion y ffaith bod seicoleg yn wyddor. So, cyflwyniad eto. So, chi'n cyflwyno beth yw gwyddoniaeth, pam mae fe'n cael ei defnyddio, chi'n dweud bod dod â gysyniadau megis gwrthrychol, dilystrwydd, dibynadwyedd ac ati. So, enghraifft, nod gwyddoniaeth yw darganfod deddfau natur mwyn rhagfynegu a rheoli'r byd. So, enghraifft, creu breichiadau, a mae fe'n really bwysig y dyddiau yma bod chi'n dod a cysylltu newyddion cyfoes. So, mwyn cael brechiad Covid, mae rhaid yn nhw wneud bach o waith ymchwil. So dod â Covid I mewn. Hefyd gyda schizophrenia, bydden nhw ddim yn gallu trin schizophrenia heb sganiau PET enghraifft. So mae gwyddoniaeth yn holl bwysig. So manteision, okay? So gallwch chi ddweud fel o'n i'n wneud yn gynharach, manteision I gymdeithas a manteision i'r economi. So eto oll, mantais o arbrofi neu defnyddio gwyddoniaeth yw fel o'n i'n dweud yn gynharach gyda Macron. So dewch â hwn I mewn. Okay? Mae yna manteision i'r gymdeithas, mae yna manteision yn economaidd. Hefyd mae newid yn y gair neu yn y natur o wyddoniaeth. Mae hyd yn oed yr ymagwedd bositif sydd yn bach yn ansoddol wedi defnyddio dulliau gwyddonol. So meddwl am hwn a dod â hwn I mewn. Fi wedi creu dadl I chi hefyd hyn. Y methodolegau sy'n cael ei defnyddio. Okay, so mae gwyddoniaeth yn mwy tuag at dulliau meintiol yn hytrach na ansoddol. Gair am hwn yw ymagwedd nomothetig, a mae rhaid I chi defnyddio hwn. A trwy data meintiol, chi'n gallu cyffredinoli. You can generalise, chi'n gallu dweud, oherwydd hyn, mae popeth. Okay, so gwyddoniaeth yn rhoi hwn I chi. Nawr te, mae yna dadl eto.
So ni'n sôn am nomothetig yn y sleid diwetha, ond ar y llaw arall, mae'r ymagwedd ideograffeg yn canolbwyntio ar unigolyn ac yn pwysleisio unigrwydd gan ffafrio dulliau anthoddol. So ni'n eisiau barn, ni'n eisiau ymddygiad unigol. So os ni'n sôn am Freud, nath Freud ond defnyddio data anthoddol trwy edrych ar ymddygiad, enghraifft gyda'r cymlethdod Oedipus, a hefyd wrth edrych ar freuddwydion. Nath e defnyddio astudiaethau achos, dadansoddi thematig, a pethau fel ymchwil arsylwadol. Eto, nath Watson yn Rayner defnyddio nhw. So, meddwl am pwy sy'n defnyddio beth. A wedyn dod i ryw fath o gasgliad, felly gellir casglu enghreifftiau o bob categori unigol, sef gyfrif sawl gwaith y digwyddon nhw gan lunio casgliadau ar sail data. So, y costau. Mae rai yn dadle bod seicoleg yn rhy benderfyniadol. Dyma yr ateb, dyn ni ddim yn symud o man hyn, that is it. That's the outcome, dim byd arall. Okay, so mae rai yn dweud bod ni'n rhy benderfynol. So, os ni'n mynd lawr i'r theori anhrefn, yn cynnig bod newid bach iawn mewn cyflyrau cychwynnol yn gallu arwain at newidiadau mawr. Hynny yw yr effaith gloyn byw, a mae rhaid cael hwn yn eich ateb. Okay, so effaith achos, neu achos ac effaith yw hwn. So ydyn ni'n rhy benderfyniadol neu nag yn nhw'n rhy benderfyniadol. Wedyn mae rai yn dadle bod seicoleg fel statws gwyddonol yn rhy llehaol. So mae'r ymagwedd yn llehaol, theori sy'n ceisio gor-symleiddio. So ni'n edrych ar yr unigolyn yn hytrach na'r holl darlun. So gyda hwn, mae'r seiciatreg lang a ryw fath o farn man hyn, bod eglurhadau llehaol o schizophrenia fel system gorfforol gemegol sydd wedi mynd yn anghywir yn colli elfennau pwysig o'r anhwylder. So hynny yw, mae lang yn dweud, os ni'n jyst yn edrych ar schizophrenia fel yr holl darlun, dyn ni'n mynd i fod yn anghywir, oherwydd mae pobl sy'n dioddau o schizophrenia yn unigol. So mae gyda nhw problemau unigol, ac os nag ni'n canolbwyntio ar yr unigolion yma, a edrych ar the holistic approach, y fwy cyfrannol, byddwn ni ddim yn gallu trin yr anhwylder yn dda. Mae rhaid i ni dod â ymagwedd wyddonol i mewn. So felly bydd esboniadau lleol ond yn chwarae rôl gyfyngedig mewn deall ymddygiad. So hynny yw, os da ni'n mynd nôl i schizophrenia, os nag ni'n tynnu sganiau PET o wahanol gleifion, byddwn ni ddim yn gallu datrysu problemau nhw. Okay? So wedyn, mae seicoleg gestalt, a mae gestalt eto yn dweud, chi methu edrych ar yr holl darlun, mae rhaid i chi edrych ar yn unigolyn. A os ni'n edrych ar y quizzes bach na, chi methu jyst dod i gasgliad gan edrych ar nhw gyd. Mae rhaid i chi edrych ar bob un o'r ein yn unigol, oherwydd maen nhw yn unigol. A mae gestalt yn cefnogi hwn, a mae fe yn cefnogi gwyddoniaeth hefyd. Freud, wel, dyn ni wedi cael ein llyged wedi agor i raddau, oherwydd o'n i'n meddwl bod Freud a'i astudiaeth ar freuddwydion, ond yn rhywbeth sydd yn edrych ar ffactorau efallai holistic, okay? Ond ar ôl lot o waith wyddonol gan Mark Holmes, yn enwedig ar gwsg REM, nath e dod i fyny a actually cefnogi rhai agweddau Freud ar weithredoedd yr id a'r ego. So mae'r ddoi ochr y dadl yma hefyd. So felly, ydym yn dadlau bod syniadau Freud yn dueddol o fod yn wrthrychol, gall yn dadlau efallai oherwydd tystiolaeth wyddonol, mae wir o wirionedd, mae mwy o wirion yn ei farn nad oedd y rhai yn ystyried. So, you know, dyw seicoleg, falle, dyn ni wedi bod bach yn anghywir o'i syniadau. So, eto dyn ni nôl i lang canolbwyntio ar y cyffredinol yn hytrach na'r unigol, a defnyddio syniadau lang, dadlau yn erbyn nhw a wedyn dod i gasgliad. So mae fe'n sôn am gyffredinolaeth. A wedyn, dwi'n awgrymu bod chi'n dod i mewn ar hyn chi wedi dysgu yn AS fel tystiolaeth. So os ni'n neidio i'r ymagweddau yma, beth fi wedi trial wneud yw bod fi wedi pwyso a mesur un yn erbyn y llall. So paid jyst rhestru nhw, defnyddio nhw un yn ôl y llall, un yn erbyn y llall. So os ni'n edrych ar yr ymagwedd fiolegol,
nath Rain et al. A'i ymchwil ar y 4.4 leidr, defnyddio labordy, amodau labordy. Dyn ni'n gwybod bod sganiau PET wedi cael ei wneud am ffeindio allan swyddogaethau'r ymenydd, a'n amlwg seicolawdriniaeth yn defnyddio gwyddoniaeth. Dyn ni'n edrych ar ymddygiadol, wel, mi oedd Pavlov a hefyd Skinner wedi defnyddio amodau labordy ar gyfer gyflyru. Mae therapi anghymell hefyd yn wyddonol, a Watson and Rayner a Little Albert, mi oedd e mewn ystafell, mi oedd e dan amodau labordy. Wedyn wybyddol, wel, dyn ni'n gwybod bod Loftus a Palm wedi defnyddio amodau lygau tystian i ddangos y fideo bach i'r grŵp yma. So mae'r tri yma a sort of cysylltiad gwyddonol. Ni, os dyn ni'n edrych ar psychodynamic, maen nhw yn defnyddio mwy astudiaethau achos, enghraifft Freud, a'r ymagwydd positif yn defnyddio meta-dadansoddi ar astudiaethau sydd wedi defnyddio ar blaen, enghraifft Myers a Dina a pwy sy'n hapus. So gall chi defnyddio un yn erbyn y llall. So, dyma'r un, a fi'n mynd i rhithro trwy hwn pobl, because does dim lot o amser. Fi wedi wneud union yr un peth gyda hwn. Does dim cwestiwn erioed wedi codi ar rhywiaeth yn y fanylder newydd. Mae wedi codi yn yr hen manyleb. So, enghraifft, os ti'n edrych, mae Seicoleg yn disgyblau lle mae anweledigrwydd menywod yn bodoli, gan ddefnyddio enghreifftiau Seicoleg, ystyriwch yn feirniadol y datganiad yma. So, nod y fath yma o gwestiwn yw eich bod yn pwyso a mesur os mae menywod yn cael eu hanwybyddu, neu nad ydynt yn weladwy mewn Seicoleg neu beidio gan ddefnyddio tystiolaeth i gefnogi naill ai ochr y ddadl. So, os fi jyst yn sgimio trwy hwn, efallai bydd eich athro yn dewis hwn, pwy a oer, ond nid yw hwn yn rhan o'r tri papur mae Cybac wedi awgrymu. So dyma pam fi ddim yn mynd i mewn i fanylder yma. Ond, yn fy marn i, os ydych chi eisiau ysgrifennu neu os mae athro yn cynnig hwn fel cwestiwn, dechrau gyda Simone de Beauvoir. Mae hi yn really enwog ac yn pwysig, a mae dyfyniad hi yn dda iawn. Mae fe'n seto'r safon. Representation of the world, like the world itself, is the work of men. They describe it from their own point of view, which they confuse with absolute truth. So mae hwn yn farn androganolog. Hynny yw, mae fe'n canolbwyntio ar un rhyw yn unig. Hynny yw, y dynion. So os ni'n meddwl am Seicoleg, mae'r mwyafrif o astudiaethau, mae'r mwyafrif o enwau dyn ni wedi trafod, dysgu ac yn y blaen yn gwrwaidd. So mae yna lot o ddadle o blaid ac yn erbyn. A dwi wedi ceisio cynnwys y rhain yn y cyflwyniad yma. So mae yna gwahaniaethau rhywedd, byddwch chi'n dod i mewn â Mustin a Marachek. Wedyn byddwch chi'n, mae rhaid i chi codi tuedd alpha yn erbyn y tuedd beta. So byddwch chi'n dod â Freud i gefnogi tuedd alpha. Byddwch chi'n dod â Kohlberg i mewn am duedd beta, gan ddadle gyda barn Carol Gilligan, Byddwch chi'n trafod heterorywiaeth gan ddefnyddio barnau Wood a Duck. Wedyn byddwch chi'n dweud ai tuedd alpha neu tuedd beta yw trwy dod i gasgliad. Gallwch chi defnyddio y dadl natur neu fagwraeth. So mae hwn yn bwysig hefyd. Mae rhaid i chi edrych ar rywiaeth yn ei gyd-destun hanesyddol a chymdeithasol. So byddwch chi'n defnyddio Smith a Lloyd, a Monshine et al, a Moss Rakusin et al, a John a Jennifer yn wneud cais am brifysgolion. Wedyn, casgliad bach, fel fi wedi rhoi ar y gwaelod. Ymchwil biolegol, hynny yw, ystyried ymladd neu ffoi, a dod â Taylor et al i mewn, a'r gwahaniaeth rhwng bechgyn a merched. Yr ymenydd, a oes gyda ni ymenydd gwrwaidd neu benywaidd? Dyma'r tri astudiaeth enwog man hyn, Maccabee a Jacqueline, Joel et al, Spencer et al. Wedyn, am joc bach, fi wedi rhoi hwn i mewn, because mae hwn wastad mewn llyfr Seicoleg, The Female Brain and the Male Brain. Mae yna gwahaniaeth mawr fyna hefyd. A hefyd hwn, mae hwn yn bwysig iawn, anweledigrwydd. Dyma'r dadl. Ydyn ni ddim ar gael, neu ydyn ni'n cael ei anwybyddu. So defnyddio cymdeithas Seicoleg America a Fionnuala Murphy et al. So felly ydym nhw yn anweledig neu beidio. A hyd yn oed yn Seicoleg mae yna ffeministwyr. A maen nhw'n dweud mae rhaid i ni
calanogi mwy o ferched i wneud seicoleg. Ac os mae hwn yn digwydd, bydd mwy o enwau a bydd mwy o fenywod yn ffurfio yn bwysig mewn seicoleg. So pobl, dyma hi am heddi, fi'n flin iawn bod fi wedi rhithro trwy diwedd, ond fi'n gobeithio bod hwn wedi helpu chi. Chi sy'n cadw hwn nawr, gallwch chi gyfeirio nôl, a diolch yn fawr am wrando, a welai rhai ohonoch chi falle wythnos nesaf. Diolch yn fawr.